Bonjour tout le monde, marhaba bikoum. Soyez les bienvenus. Je me présente donc Ahmed Chikroho, président de la Fédération tunisienne des sports électroniques, رئيس الجامعة التونسية للرياضات الإلكترونية. C'est une joie et un honneur d'être là parmi vous aujourd'hui, après un parcours de plusieurs années pour créer cette association qui est une fédération actuellement tant attendue. هذا أول événement إن شاء الله qualificatif l'ISF تحت شعار الجامعة التونسية للرياضات الإلكترونية bien entouré avec monsieur le secrétaire d'État au sport Sid Ahmed Galoul مشكور بالحضور et notre partenaire privilégié de choix Orange ممثل dans son directeur général monsieur Thierry Millet et son équipe qui sont les bienvenus et je voudrais les remercier d'être là. Avant de donner la parole à Sid Ahmed Galoul, je voudrais faire passer un message du président de l'ISF, International e-sport Federation, اللي باش تستقبل les joueurs اللي باش يربحوا ان شاء الله au bout de ces 2 jours باش تستقبلهم في سيول. Donc monsieur Colin Webster اللي بعث لنا un message par rapport à notre événement. Donc on l'écoute ensemble. Ladies and gentlemen, on behalf of the Tunisian Esports Federation and the Tunisian Esports Association, I wish to welcome you all to this, the national qualifiers for ISF's 11th World Championships to be held in Seoul in December later this year. It is through the hard work and diligence of the volunteers that have made this event possible. Through their hard work, Tunisia has made many accomplishments for esports in Tunisia today. And it is through their hard work that esports athletes will benefit. Donc, c'était la parole de Monsieur le Président Colin Webster, président de l'ASF. نحيل الكلمة للسيد كاتب الدولة للرياضة سيد أحمد قالول. تفضل. بارك الله فيك أحمد. Bon, صباح الخير لأولاد الكل. Bonjour. On est honoré de vous avoir avec nous, mais je vais parler en arabe. Pardon. الحقيقة أنا باش نحكي كأحمد قعلول قبل ما نتحدث عن وجودي هنا معاكم بصفتي كاتب الدولة للرياضة. أنا فرحان برشا اللي أونفا عنا فيدراسيون تاع إي سبورتس تاع جيمنج في تونس. يعني عارف فما برشا حديث على جنابي لغير ذلك، ولكن الأولاد تأكدوا ما احناش باش ننجموا نتقدموا بالإي سبورت إذا كان ما عندناش فيدريشن. ما ثماش فيدراسيون في تونس الناس الكل اصحاب ويخدموا. لا توت لي فيدراسيون فيهم برشا عرك وبرشا مشاكل، ولكن ما ثماش سبور ينجم يتطور اذا كان ما عندوش فيدراسيون. دونك انتم هذه فرصتكم تويك حقيقه. سي معناها لوكازيون او جامي. نحن عندنا اكثر من 800,000 يعني جيمر في تونس. عندنا برشا دي جيمر دون توت لي جو الموجودين اللي هما ينجموا يكونوا دي شامبيون دو موند.
نحب تولي عنا الشامبيونا من احسن ما ثم، مش في تونس، نحكي في المينا ريجن وفي افريكا. تعرف انا ايش نحلم معاكم؟ نجيبوا سيرفر لهنا لتونس، باش ما عادش نقعدوا نشكيو على البينج وعلى الريزو باهي ولا خايب. وهذا نجموا نعملوه تاكدوا، مش نفدلك راه نجموا نعملوه. انا كنت في الموقع هذايا ولا حتى خارج الموقع هذايا، رايت ولا الاي اس اف ولا كلهم نجموا. on a les ressources nécessaires et on a la communauté nécessaire باش نجيبوا سيرفر هنا، وانتم توليوا سنتر تونس نتاع افريكا والميديترينيان والمينا ريجن. دونك هذايا مع سيد احمد مع الفيدراسيون معاكم انتم نجموا نخدموا عليه ونجموا نوصلوا له. المهم لي زيفينمون اللي نعملوا فيهم كيما اليوم يتعاملوا دي زيفينمون ناجحين، والكوميونيتي نتاعكم تولي بشويه بشويه تتلم. فهذه هي النقطه الاساسيه في بالي. تو بدايه باهيه، ممكن صبرتوا برشا باش وصلت له هذايا، ولكن enfin on a une fédération, enfin on a des événements. وانا كيما حكيت مع سيد احمد وكذلك مع ممثل شركه اورانج، معناها لورا بوكو ديفينمون معناها ديرون سيت اني. نحن كوزاره، لانه حتى الاولاد في الوزاره مش فاهمين شنو هي الحكايه هذا، شنو هما لي جيمنج وشنو هو السبور هذايا وشنو. دونك نحن تقابلنا في الوزاره وجاوا عملوا بريزونطاسيون باش الاولاد نتاع الاداره نتاعنا يفهموا ايش معناها جيمنج واش معناها سبور، واللي هو ستان سبور كيما توت لي زوتر سبور. حتى مع وزاره التربيه حكيت مع الوزير في الموضوع هذايا باش الناس تبدا بشويه بشويه. معناها انتوما ما تكونوش متقلقين نهار كل في عرك مع واحد مع ابوه وامه ويقولوا فاش قاعد تعمل. بون انا تعديت بالتجربه هذه، ولكن وي ار ستراجلينج يعني، ولكن قاعدين نوصلوا وانتوما نفس الشيء. فانا فريمون فرحان برشا، بيرسونيلمون فرحان برشا. انا نشكر احمد ونشكر اورانج على الجهد اللي قاموا به، نشكر اللي هو اولا عملوا فيدراسيون. انا ندعوكم كلكم باش تتضامنوا مع بعضكم مهما كانت المشاكل باش السبور هذا يطلع. معناها الفو افوار معناها اون فيدراسيون، راهو مش ممكن يتطور سبور هذا الا افيك اون فيدراسيون. وانتم المطبخ الداخلي نتاعكم دبروا روسكم، مهم ما تخرجوش لبرا يعني. داكور؟ فنحن فاهمين معناها وانتم فاهمين الكلام اللي قاعد نقول فيه، ولكن صدقوني انا كذلك كنت معناها بريزيدون دون اوتر فيدراسيون و جو سي تري بيان لي بروبليم. الاولاد انتم تقويوا السبور نتاعكم وانتم اللي تضعفوه. اليوم عندكم انطلاقه باهيه برشا، الاتموسفير مزيان برشا. ان شاء الله الكوميونيتي اللي قاعده تتفرج فينا اليوم معناها قاعده تتفرج وتكون كبيره، لانه قد ما تكون كبيره وقد ما انتم توسعوا وتعطيوا دي ميساج بوزيتيف، قد ما الكوميونيتي نتاعكم تتلم، وقد ما لي زانفستيسور ولي سبونسور كيما اورانج يسانتيريس للسبور نتاعكم انتم، وقد ما فما شكون منكم يلقى دي سبونسور باش يتلهوا بيه. خاطر انتم اذا كان ما عندكمش دي سبونسور تلهوا بيكم، كيفاش باش تكملوا تعملوا الجيمنج نتاعكم؟ كيفاش باش توفقوا بين قرايتكم وبين الجيمنج، ولا بين الخدمه نتاعكم وبين الجيمنج؟ فقد ما تكون الكوميونيتي نتاعنا كبيره في تونس، ومش في تونس برك، اللي باش يتفرجوا فيكم اكيد يعني في برشا بقايا، قد ما لي انفستيسور كوم اورانج ولا الشركات الاخرى ils vont s'intéresser بكم انتوما، ils vont vous supporter. هذا انتوما اش تحتاجوا. والدول اللي طلعت وبدات من بعد تونس ماهيش خير منكم، والكوميونيتي نتاعكم انتوما اكبر منها واقوى منها تكنيكمون. دونك اوني فا مع بعضنا. انا في الموقع نتاعي جو فو سبورت ما غير ما توصيوا كما نقولوها، ويعرف سيد احمد والاولاد اللي احنا اوني اون تران دو بوسي باش انتم تبداو يكون عندكم شامبيونا قويه والجيمين يتطور في البلاد هذه. بارك الله فيكم، وانا نشكرك على دعوتي وحضوري معكم. شكرا. شكرا سيد احمد. شكرا. Merci pour ces mots, pour ce soutien. On a besoin et vous avez été toujours là en back office et en front office pour nous soutenir. Et on compte vraiment beaucoup sur le ministère et vous dedans pour nous pousser. Vous avez déjà une culture geek qui nous a beaucoup aidés et on en a profité. On a eu de la chance de ce côté-là et on en profite et on va continuer à en profiter. On vous remercie. Je vais donner le mot la parole à M. Thierry Millet, directeur général d'Orange, notre partenaire, si vous voulez bien. Thierry.
Bien, bonjour à tous. Merci, monsieur le secrétaire d'État, de vos mots que nous partageons. Moi, j'ai du mal à parler tunisien devant une assemblée, mais je comprends l'essentiel. Nefem kolchei. Menefem kolchei, à manefem l'essentiel. Et Orange est un groupe qui est naturellement associé au e-sport parce qu'on a toujours été un partenaire d'e-sport. Et je pense que dans ce pays, on n'en fait jamais assez, mais on a voulu, depuis nos existants, toujours centrer nos actions pour la jeunesse tunisienne. Et donc on est très heureux que cette année, puisqu'on vous a rencontré, Sid Ahmed, et pour avancer, il faut avoir des partenaires, il faut avancer Mabadna, comme vous l'avez dit, ensemble, avec monsieur le secrétaire d'État vous-même. On est très heureux de voir cette structuration du e-sport se mettre en place et de pouvoir devenir le partenaire de votre fédération. On est aussi très content que cette année, en fait, le premier événement un peu médiatique, c'est que notre groupe était un des sponsors de la CAN. Et en parallèle de la CAN, on a organisé donc une compétition de CAN e-sport avec des éliminatoires en Tunisie et puis une finale au Caire. Et c'est Mohamed Amin Mabrouki, qui est ici, que je salue, qui a gagné la compétition. Donc la première CAN e-sport a été gagnée par un Tunisien. Bravo, je sais que tu es en compétition aujourd'hui. Mais je vous souhaite aussi à tous bonne chance. Un champion local est fait pour être battu et stimuler toute la jeunesse. Mais évidemment, Orange aura toujours aussi son cœur avec toi. Et au-delà de cette... pour faire une deuxième annonce aussi aujourd'hui, au-delà de cette compétition, moi je suis heureux de vous annoncer que le 13 et le 14 décembre, Orange va organiser aussi à Tunis une compétition africaine, parce que c'est très important pour Orange d'affirmer son identité africaine. Et donc on va faire un tournoi, un championnat africain qui s'appelle Orange eSport Experience, qui la dernière fois avait lieu au Maroc. Cette année, Orange a décidé qu'il se ferait à Tunis. Il est sur PES et Street Fighter. Donc, après, on variera. Il y aura aussi d'autres jeux. Mais les 13 et 14 décembre, nous aurons une compétition, un championnat d'Afrique à Tunis. Et je suis heureux de pouvoir vous faire cette annonce aussi aujourd'hui. Donc bonne chance à tous, bonne compétition et allez à la Tunisie. Merci Thierry. Donc, plein de bonnes nouvelles, hein, plein d'événements qui se profilent en perspective. Donc, préparez-vous. Hein. Déjà, on va commencer tout de suite. Donc voilà, nous sommes prêts. Et il faut dire que nous avons 80 joueurs par rapport à ce tournoi qui sont inclus dans 9 associations. Qui vont participer et on a 300 visiteurs, spectateurs attendus sur les 2 jours. L'équipe Dota 2 et les 2 jeux solo qui vont gagner donc seront automatiquement qualifiés pour aller à Séoul. On en verra dans les 10 jours après l'annonce des résultats. Les contacts à l'ESF et ça sera chose faite. Donc c'est assez rapide. Voilà, donc j'annonce par rapport à ça l'ouverture des jeux. Bonne chance à tout le monde et que le meilleur gagne. Merci à tous. Merci Sid Ahmed, merci nos chers invités. Donc الاولاد توا quelques minutes باش نعملوا tirage au sort نتاع les 3 jeux وان شاء الله من بعد نبداو الكومبيتيسيون. Merci beaucoup, un peu de patience وكل شيء باش يجي ان شاء الله. Merci.